Huh? 干啥呀？哎呀，还跑！Shit! Damn, I did. He broke the TV! No! Back up. What the hell? Bájate, bájate, bájate. Saca, saca, saca. Se cayó. ¡Ah! ¡Ay, Miguel! ¡Miguel! ¡Ah! ¡Ay, Miguel! Oh no! Oh no! Ready, boy? ¿Aterrizaje de superhéroe? Aquí voy. Look. Jeez, Toby, look. Caganeira. Mentira.
T. Oh. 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 Prénom. Me fui de vacaciones. Como Tranquilo, Ernesto, es solo agua, no mires abajo, no mires abajo. Jorge, me estás haciendo un mimito muy fuerte, me vas a quebrar la columna, Jorge. Cuando me dijiste que me ibas a hidratar, pensé que me ibas a cambiar el agua, no esto, Karen, hija de mí. Ay, estoy todo mojado por el boludo ese de Tiaguito, menos mal que se fue. Ay, pero la concha. Ay, por favor que no me encuentre, me puse acá con los peluches para que la boluda de Karen no me encuentre. Ahí está, Michi, mirá, parece un peluche. Ay, pero la... Karen, yo quiero el arroz con atuncito y Palomín lo quiere con pollo. Dice Palomín que no le ponga sal porque es hipertenso. Dale, Karen, cocina rápido que tenemos hambre. Es un peine, Roberto, no pasa nada. Es un arma mortal. Que no, es un peine, mirá, mirá. ¡Me voy a morir! ¡Es el peine maldito! Ay, qué cagón que sos, Roberto, dejate de joder. Dale, Rodolfo, que me cago enfriando. Abrí, Rodolfo, que me cago enfriando, dale. Jorge, mira lo que es esto, es un quilombo. El rollo de papel higiénico tiene que ir a la izquierda y la cajita va en el medio. 80 veces te lo dije, Jorge. Listo, Karen, ya traje mi almohadoncito. Estoy listo para mimir, vamos. Miren, es una Michi Burger, un Big Michi. Sí, yo te voy a dejar un doble cuarto de libra de caca en la almohada, vas a ver. Qué rico que está esto, espero que no venga el... Ay, pato de mí, salí, pato Lucas, salí, déjame comer. Karen, te tengo una receta, pato a la naranja, cela. Hasta aquí, amigos. Si te ha gustado, dale a like, suscríbete y nos vemos el próximo.